capaz, ¿no?, de hacerme. Það er ekkert smá flokk ríðak. Það manst þetta alveg sjálfur. Vá, þú ert þann rott. Hvað varstu, Bjartur? Er ekki að geyma það? Ekki. Ekki að geyma það, þetta er lagt. Stækja það. Já. Ég er ekki hættur að taka þér. Hvað finnir það? Rúma. Svo ætlum við að setja þetta í vatn í vatn. Já. Var þetta gaman, Bjartur? Hvað sagðið þið? Var þetta ekki gaman?